O le launga I le suafa mamalu o le atua tama. Le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le matua launga I le tusi sa faitawina. Deuteronome fa. Whangaina whai upo sifuru ma le ono. Ma le sifuru ma le fitu. O te toi faitawina. Nei le anga o tau ia te o tau. Ngā o tau whaia mo o tau se tupua ua tā. O le whātusa o se tupua e tasi. O le whātusa o se tane, po o se whawhine. O se whātusa o se tasi manu e taa. O se whātusa o se manu lele e lele I lunga. Na tō tua launga tusa ma le whāsinonga le tusi whaitawaso. O le whesili. Le ale mea e taua o se atua ese. Le ale mea e taua o se atua ese. What is a false god? O te manatu ua malamalama umata tau le winga le upu Deuteronome. A wā ua launga ina so. Petai e tāua fōi le toi whaamanatu o wae. E ai rātou se ase au mai le lotu. Ia mai se fōi o rātou e toanga mai le lotu ai moe le taimi o le launga. Ui lea. O le upu Deuteronome o lona winga o le tūla fono lona lua. Po le au mainga whaalua o le tūla fono. O le whesili, le ale winga nā mea, le au mainga whaalua o le tūla fono. Mana tua le solaanga Israelu mai ai kupito I lalo le taitainga Mose, peo na taua le soto. E le ilevana o ese Israelu mai ai kupito pea male limas fruaso. Ai taunu roa I le au vai maunga o Sinai. Tōla wapia I mo se taimi umi. Tōla wapinga le nā rua I mo se le tumutumu o le maunga e a apmi papa maa o le tūla fono mai le tua. Ma ave loa I lona nuu e lima taitaina I la tau. Taimi mua le na tua I mose le tūla fono ia Israel. No whaua le o le malanga, whata milo ai le vao mō tausanga e whase fulu. O le alaua mai a tausanga e whase fulu, pei ona whamatalaina le tusile nei o Deuteronome. Ma ua tō lau api le nuu I le whanua launga tasi o Moapi. Ua sauni Israelu e uru fale I le nuu folafolaina o Kanana. Ma ua matua foi le soifua o Mose. Ua se lau lua se fulu tausanga o le toina. Mana tuala, o lea ua feoti umatangata na o ese mai ai kupito a ua silia I le lua se fulu o la tausanga. Se vangana ai o sua makalepo. Le aunga le nā mantua o le aunga le nā o le whātaa milo sanga le nei le whāsa fulu. Nā lau na whātaa milo milo e le atua le nuu le whāsa fulu tau sanga ia feoti tangata ia na o mai ai kupito e mātutua. Le anga o la tau ia e pito silio na tō mumu. So se mea e atu ai tō mumu. O se mea e atu le se mea ai tō mumu wha mai ana tuu a mātou ai kupito. Ana mātou no nofo e ai kupito. Mea nana la ino whata milo e le atua le nu. Se I feoti tangata tō mumu nei. Whaui le au talavou po le tupolanga fou I to tonu o le nu o kanana. Le ala o feoti tangata ia whai mai na o mai ai kupito ua tai lua se furu tausanga I lunga. To e to lua mai a na o Yosua makalepo a wala ua ia na sipaia na o e vai le nuu.
o mai si pai e to se furu fai mai o le matua le anga o le nua kanana. Tangata tino te tele, peini sau ai, tātou tele mawhaia. Se i wanganaka lepo mai o sua na mai fai mai, tātou te mawhaia lava, i le whaatasi mai o le atua. Ui lea, toea o Iosua maka lepo, tangata matua na mai mai ai kupito lea to toe. Whaatasi ai ma tangata na whana na o mai ai kupito o i lalo le lua se furtausanga. Ma tangata na whana nau le vau. La tau la nā lea to toe. La tau nā o lea wa sauni e ulu whale i to tonu i kanana. Olona winga. O le toa tele o la tau lea to toe. E le i ai le taimi na au mai e le tū la fono mua mua. Ia, unisi foi na iai a o la iti lava. E le i mala malama i nā taimi po la le winga o nei tū la fono. Mea le nana e le to whai a Mose, ina ia toi wha manatu le tū la fono i tūpulanga fau lea o le au whale le nuu folafolaina. A wawa mauti noa esto ino Mose, e nate le mawhai o na uru whale i kanana, o na osiona foi whata mala. Toa venga whaalua la leo le tula whono, lea i aile upule nei Deuteronomy, o lona winga, ave whaalua le tula whono i le nu. A tātou au ili la le tusi atoa le nei, nei loa ai lea, e tolu le lei la unga whaamawai a Mose, o lo whaamawina ai. Tolu la unga te tele whaamawai a Mose, o lo whaamawina le tautonome, ai maise, o na toe whaamanatu o le tula whono, a wā le tula whono le nā, e manui ai tupulanga fau lea wa sauni e uru whale i to tono le nu. A sila to toa fo i la unga whaamawai nei a Mose, e whai asi o umi. Whai asi o umi o la unga whaamawai a Mose. O le mea maalia le nā pēa mātau, i le taimi na wala au ai le tua ia Mose, e alu e au mailo na nu. O wana wala au le tua ia Mose, e whamailitali a Mose, e peo na whamawina le soto i whaa. A e alofa lea li ie, o au o le tangata e lea i loa whaila unga. Talu mai ana mua, ma ona po nei wa e whetalai mai ai i lau au auna. Ua le matala lo ngutu, ua le matala fo i lo lau whaiva. O le talile nā Mose, na tuu i le atua i na o wala au e le atua. Pe mai Mose, e nate le i loa whaila unga. E le matala lo na ngutu ma lo na lolo whaiva. Ai a sila i la unga, Mose le tono o te autonome, o le matua te lea o la unga. O le matua o umi o la unga. Uilea, a tono le mea lofa lea na tuu iai e le tua ia Mose, ina ua usi tai, e alu e au mailo na nuu, o le tuu iai le poto e tautala, tuu iai le poto e la unga, lea la o lo tātou whitawina le tusi a tautonome. O le vaenga la o le tusi tātou whitawina le nei aso, waenga leo le launga whaamawai mua Mose i lona nu. A o sauni le nu e uru whale. O le launga o lo whaamamafa i a Mose le ana i le atua so i fua e manui ai. Ai le o atua mamate e malai ai. Le winga tonu ale nana, toi whatepa i a Mose le nu i le mea na tupu i paala peoro, ia paala peoro. E peo na whamawina le whai upo i tolu ma le wha ele i o iei tātou whai tau. A ta ngaila i le whai upo i tolu, ma le whai upo i whale ele i tātou tele i whai tauina. O lo wha pēa mai Mose. Ua o tau i loa i o tau mata le mea na whai e le ali ia paala peoro. A wao tangata umalawa na muri atu ia paala peoro ua whau matia i lātou
nai a te oe le li lo watua. A o tau e na pipi atu i le li lo o tau watua, o lo ola mai o tau umalava i le aso nei. Ua toe whaatepa ai a Mose Israelu i le mala. Le mala na whaatupo e le atua, e le taime o la lātou sāwalinga i le vao. Ma whasi o tia ai tangata whamai e lua se furu wha afe. Tangata Israelu na whasi o tia ai, ona o le lātou wifo i atua ma mate. Tala leo lo whamawina i le tusi o numera. A ole mea na tūpū whai mai, ina ua malolo Israelu le nuo i ngō senitima, ke tasi o ai o Moapi. O na wala ulia lea e whawhine Moapi, ta malolo Israelu e atu, e lātou te osi taulanga whaatasi i a paala peoro, lo lātou atua, o le atua mate, ia po le atua ese fōi. Ai whai mai o tāpua inga ma osi ngā taulanga e whai a paala peoro e whaatino ai wheusua inga se i tulou. O le mea ua tupu, ua tele ta maloloa Israelu, ua osi taulanga ai whaatasi ma whawhine Moapi i le atua le nei o paala peoro. O se mea na matua tupu ai le toa sā o le atua soi fua. Ai a whaatonu ai Mose, pe ona tā ua le numera e 25, i lona whai upo e whapea. Ia e ave a li uma o le nuu, ma whatautau ia te i lātou i le lā. I luma o le li, ina ia liu e sea le toa sā tele o le li a Israelu. Whaatonu ai e le atua Mose, wa ai umata maloloa ia na o e osi taulanga ia paala peoro e ave tautau i lunga o la au i le la o se mea ma tautia ma tala tu se numera na ngā luluele o Mose ma whamasino e whasioti le tele o tangata Israelu ai maise ta maloloa o e nā fia i osi ngā taulanga ia paala peoro le atua o Moapi. Whasalanga le nā o Israelu. Na whaia le atua soifua, ina ua lātou tāpuai, ma osi taulanga i le atua ese, le atua o Moapi. Me whaila le ua tātou i loa mai le tala. E matua le fia le atua soifua, e se tangata, e tāpuai i se atua ese. A o le whesili la, pēia nei ei mana tua utua le nei aso, o aia mea e ta ua o atua ese. O le tali. O atua ese, o atua umalava, e ese mai le atua soi fua o Israelu. Po o le atua o Abrahamu, ma Isaako, ma Jakopo ia, po o le atua foi o le Aukeusiano. O atua umalava, e ese mai le tua lea, o atua ese mea na. E whae ngoe whae perutani o false god, o atua na, e o mai ei le malai ai tangata o la unga, ai maise tangata, whātua tua i le atua, pe aha toe muli muli i ai. E malai ai tangata. Tā tia ia le malai a whaletino, a wae pupu. A o le malai a whale nganga, o le malai a le ngata e whaavavau. Malai a le na e whae tete i ai tangata unga, o wae mau ai pe a muli muli ma tā puai i atua ese. Ia le tātou nuue ma le tātou ai ngalotu, vai te leuta, o le whiau le nā o le tala le lei, mo tātou uma. Tātou alo ese mai atua ese a wā o atua nai malai ai le tangata. E malai ai le tangata whaletino ai maise i le ola whaavavau malai a whale nganga. A wala ni atua ese o tātou i loa.
Le lava lo manino i le lapata inga mose le fai upo e ono, i le fai upo e sfulu ono e o sfulu mo le iwa na tātou fai tawina. O lo whapea mai mose. Nei leanga o tau ia te o tau, ma o tau whaia ma o tau se tupua ua tā. O le whātusa o se tupua e tasi, o le whātusa o se tane, po o se whātusa o se whawhine, o se whātusa o se manu e tataa, o se whātusa o se manu lele i lunga, o se whātusa o se tasi me to tolo i ele, po o se whātusa o se ia o le sami lalo le lau ele. Ne tepa e foe o mata i le langi ma e iloa le la, ma le masina, ma le whetū, ma au uma o le langi. Nei tō singa oe ma ifo iai, ma au auna iai. O mea ia na tō fia mai e le li ilo atua, i nuo uma o le lalolangi. Atua esena, tele na ifo iai tangata. Tātou malama i aso lae le i o malitala le lei, oh, ka se mau atua ese sa iai. Sa moa lava ia, a tātou whaitau e lun tala whaasolpito, ano a ele mau atua ese sa ifo, ma tā pua i ena i o tātou mātua. E o ai le atua loa, e o lava i le lautalo, o atua ese na. Na ifo i aio na i o tātou mātua i la aso. O nisi na ifo i le whee. E o ai le lama le masina ma whetū, na ifo a ma puno nou ma tā pua i ai nisi. O tua ese lana sa ta tele, sa loa e tangata i le taimi o le whianga inga tuai. Peitai, telefoi a tua ese le nei vai tau o le whianga inga fau, ma le talu fau. Mana tua o le atua, e ave i ai lau wha mua, ma lau wha sili. A o matua tele lava mea ua ave i ai le wha mua tangata, ma le wha sili le tangata i le nei vai tau. E ia nisi ua atua i le telefoni. Tele tangata ua atua i le telefoni. A sau lotu a ngalo le telefoni, sa pe a mata lotu, e alu a mata telefoni. Sa ua mua atu le telefoni i lotu. Wa atua i nisi tangata, i nā mea. Iai tangata ua atua i le Facebook, lae fai le lotu, a lae, fai le Facebook ma le Messenger. Lona winga, ua wha mua le Facebook ma le Messenger i le atua soifua. Ua e atua la i le Facebook. Lona winga, ua e ifo i le atua ese. E le fia tele le atua i le nā mea. Wha mua le atua. Toa telefoi nisi, ua atua i mea tu ina naunga o le tino ma le ola. A sau laka pi nei, sau ma te fusuanga, a refe lotu, e no foles tangata ele, matamata laka pi. Ma te fusuanga, e wha ama lielo na loto, le anga lau atua i o. Wa e atua i wha atu ina naunga o le tino ma le malo loto. O le atua ese, le mea na, le fia i ai le atua. Iai foi nese atua sikaleti ma le pia. Le stangata fai lotu e ula i fafo. Bitea uma lotu ala ula stangata i fafo. Langa foi la ua atua il sikaleti. Ua mua to ina naunga o le tino. Whaamunu muli le atua. E iai foi nisi. Ua atua i le ai. E le stangata tu loa no fo lotu ala fi ai loa ai ala fe lotu. Lona winga, ua wha mua le ai. Ai wha muli le tāpua inga i le atua. Tele i tangata e wha pena. Ma le mau atua ese. Anoa i le atua ese. I to tonu o le tātou atunu. To tonu o tātou a inga i le talu fau le nei o lo iai tātou. Ma tua anoa i ale mau atua ese o lo iai. A o le atua ese pito sele ona matautia. Ua o le alawa e tele na tala noa ma iai le whenga inga fau. O le oa ma le tamau a inga. Mele na alaio na ala na whai le whata oto i Yesu. Hama Yesu e whai ngō fia i le kamela
o na sao e le pua le au. Ai whainga tā i le mauoa o na sao i le malo le langi. Pe a tua i le oa. E a tua loa i le oa. Wa whainga tā o na sao tangata. Le whain whamatala i Jesu le tala i a la salo ia ma le mauoa. Le mauoa sa o le lei le nei lalolangi ma fia fia le lalolangi la salo sa samo solo. I lalo le laulau o le mauoa. Na ai whaatasi a mare tai whau o le mauoa. Pe mai na uo le langi. Alu atu la salo alu nofo le whatawhata o apel amo. Ai latu le mauoa alu le afi. Ve vela. Mana o mai a watu sesi. E watu sina i puvai e inu ai. Ma whai e apel amo. Pe ma whai o na sau i lalo. Se i tau mai i lalo i o na uso mo na inga le lalo langi. E matautia le mea o i tangata e le ta tonu mo le ustai le atua. Tasi le na atua whaingata le atua ese le na o lo to a tele ai tātou o la veve ai. Mantua tala i le mauoa tala vau le masawam tala ina whai evangelia na luatu le mauoa tala vau whai Yesu le awa o le ie le ase mea o te whaia e maua ai le ola wha vau. Mai Yesu, wa e loa tu la fono. Aua te whasio tangata, aua te murilua, whai mai le mauoa le talavou ne o loa. Na o tau sia mai lava o lai titi. Whai mai lo mai Yesu, to e tasi ale mea tele whaia. Alu e whaatau o mea. Tufa mai e mativa. Ona e saulea. Muli mai a te au na e maua leo le o sili le langi. O mai le tala la ufa evangelia na alu lea o le nei tangata ma le wha noa noa. O na e tele ana mea. Nono winga. Tasi lea tua ese matua a whaina i tātou. E a whaina i foi fe au. Tangata uma. Le ai amasisi sawai. Tātou malawa. E a whaina i lava. E le atua ese le nei o le oa male tamau a inga. Tele le uwhinga luenga. Wa whaina i foi. Ona ua tango foi. I mea e le tau na tango i ai. Le oa male tamau a inga. Le atua ese malosi le na o lo whao so mai ia i tātou le nei vai tau. Ia le ua o mai lava le tātou. Le tala le lei. Tasi le atua e tāpua i ai. Tasi foi le atua e whaitaulanga i ai. Le atua le na e manui ai tātou ma tātou whanau. Le ola le nei. Ai maisio le ola e whau vau. Riono Jesu. Amen.